Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf maqter-eu nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf maqter-eu nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, heudeuq yawhuiq 8 yawnyir 23 nae 27 keuvni, khoernar, Yeqsur lawq tiq mawr lafkhoer dav-anr ler haw, aqyawf-euq kuirlaf deuq aqyawf-euq maeqnan caw tae lef-euq mae. Tiqjeq-ir maqnoeq gar, lan khoertav jaqlaer laerma gale haw, ardzaeq-aer khav-eu mirnae, ircuf irluv luvlar haw, irluv luv dzaeq-eu deuq lawq lafkhoer danq mrlar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur yufkhav luf-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr lavnoeq haw, Sanqpaq-or, ngarmaf-anr cawjawr naeqlaf yawq. Aqduimaf gaqnoeq jir-iq nga laer aer-ir-euq mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nuijan uicuiv maqngeur, maqanr-eu deuq-or, aqjeq mirnae teunav nav-aer guv te laer aerghaq haw, cawqtur-awr nae iqmalavshav-anr hawr jaqlaer-anr daeq-euq mae. Khoernar, jaqlaer bawluf-eu naqler hawr sarlaevni ghae-ir-euq mae. Aqyawfmaf deuq zanqler jir haw, heughaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga. Jaqlaer hawr-eu iqmalavshav jir aqyawf-euq aerdawq narhaq nga lawr laer aer-euq mae. Heu-aq, jawrba Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav-eu yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Yeqsur-euq nuima siq yawmuiq yawshawr-euq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, aqda gudawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan-aq, gaqlaq bala shiqsiq tiqnan ngae nan, aernaeq-euq aqdui aqma saqsaqnaq Kaqtawrlirkaf aqyawf khof yawf gaqlaq bala shiqsiq keuvlar nar, heu gaqlaq bala shiqsiq teu-aq, aqdui ha-euq Yeqsur-euq ghawrmawr-anr ya ciqhuiq ya ciqmanr-eu, ya taqhuiq-eu, yawzeu yabaw-eu bala arsiq laer maeqnaeq sawr naeq taq nmr. Yeqsur Kiristu-euq shiqshaq-anr aqdui ha ya ciqhuiq ya ciqmanr-eu, yawzeu yabaw-eu bala arsiq ngeur le. Teumirnae nymq-mr shiqsiq siq-aq, aqdui Yeqsur ghawrmawr-anr yawqjawr navluf lawr noeqkeuv-awr nae, aqdui ircaev larcaev nae Yeqsur ghawrmawr jav-eu uqduq tiqnymr ircaev larcaev le laer ngeur nar, tiqkhaer larkhaeq caev urle-ir nae lawr, ngaq mirnir laf laer, ngaq navtiq laf laer, pawqtsuif pawqdmq tiqkhaer tiqkhaeq gardmq maqgar dmq coer nar jirni gawqyawf yawf-anr nae lawr, aqdui ha tiqkhaer larkhaeq jawr nae, ir-eu paq ghae jeq ir, lar paq ghae jeq lar, mr paq ghae jeq mr laer-euq aqda gudawq nawmaf-anr lawrlaf aermawr naeq-eu jeq pyeuf-ir. Aqjeq janr mirnae nga, aqda gudawq nawmaf-anr aqda gudawq aermawr le le, aqda gudawq nae dar mq-eu, aqma saqsaqnaq Kaqtawrlirkaf nae dar taq-a. Aqjeq janr mirnae, bala tiqsiq-anr tiqjeq tiqjeq laer maqbi bawvler ni, maqbi durler ni, aqjeq janr mirnae teulof-euq nanrtaq-anr aertaq nga laer ngeur nar, aqdui ha-anr lawr, iqnan-awq ni saqpirtanq, nuishawq ni saqpirtanq, sarpaeq-awq saqpirtanq laer taef, saqpir taef-aer dzaq nar jirni kuir mya lor laer, kuir nga-aer ngaq nae dzaq coer mya lor laer shar sawr haw. Iqnan-awq shaqjir, nuishawq-awq shaqjir laer, nar shaqjir jirni-euq, aqyaf jir nar aqyaf jir, mawrner jir nar mawrner jir, yaciv jir nar yaciv jir laer taef, tov tiqjeq laer tov dzaq nar kuir mya lor laer maqkuir-a. Yawkuir nga laer mqpar dzaq coer-a. Dzaqpir laf-a. Teumirnae tiqpov aqnav heulof janrdzaq ghae, tiqpov aqnav heulof dzaq ghae laer, khoer dzaq ghae heu dzaq ghae laer, aqdui teulof dzaq lof-aer, aqdui aqma saqsaqnaq Kaqtawrlirkaf jirni lawrlaf, aqdui-aq uqduq danqkaq shar-eu yawqjawr navluf heu tiqjeq taef-aer teulof shar-eu jeq maqngeur. Heulof maqngeur ni heulof-awq ni shar nya de, heulof maqngeur ni heulof-awq ni aqdui ha shar nya de laer maeqnaeq sawr naeq luf-eu jeq pyeuf le. Teumirnae lawr, Yeqsur ghawrmawr jav-eu uqduq tiqnymr ircaev larcaev nae jawr tiqjawr, larghov pantaq ngaq laer ngeur nar, larghov maqpantaq khawfni teqle-euq garkawv khaeq-aer lekeuv-eu nae, aqda tiqkhaeq ciqcur savni yawf ler nae, lawrlaf uqduq tiq bae dzer yawf ler nae khawf maqgar maqpan taq ngaq laer ngeur nar, lawr, Yeqsur ghawrmawr yawzeu bif nya paq-aer laejae laer aqda guvdawq jaqmawr naeq ma. Aernae iqnan, lawr, aqdui-aq yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, lawr, iqnan aqdui-aq tiqkhof lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu 13 jawr-eu jawrnan dzeur nyiq nan ngae nan le. Aernae iqnan aqdui yagui laqkhaq caer guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, kuirlaf Maqtaer-euq nae boftaq laqkhaq caer guiqlanq dawq geuduq yawhuiq 8, lawr, laf yawnyir 23 nae 27 keuvni tiqdawq taef-aer ma. Aqjeq garkawv la laer ngeur nar, aqmyan khawfni-euq, lawr, aqdui ghaq shaqzanq-eu khanqlanr-eu nuinoeq shaq-eu garkawv le. Lawr, dzeurlaf-euq Yeqsur Kiristu, lawr, nae maeqnaeq sawr yaf-euq garkawv bof urtaq-euq kuirlaf Maqtaer-euq geuduq yawhuiq 5 kov 7 lafkhoer, Yeqsur Kiristu-aq khanqlanr-eu garkawv, noeqshaq-eu garkawv naeq-aer tafler nae, lawr laf aertaq nmr. Aqjeq mirnae nga tiqdaq nar, nuishawq aqjeq ya dzaq maqsiq, nuishawq aqjeq ya dawr maqsiq, sarpaeq aqjeq ya dzaq maqsiq, sarpaeq aqjeq ya dawr maqsiq, aqjox lar maqsiq, aqjox ghae maqsiq laer, tiqjeq maqngeur gar maqkeuv nar siq gar nae nae, lawr laf khanqlanr khanqlanr noeqshaq noeqshaq-euq, lawr, tov lof shaq-eu deuq jawr-a. Nar teumirnae Yeqsur Kiristu aqjeq aertaq, nawmaf tov lof noeqshaq-anr nae, nawmaf-euq tsaerkanr yawpyur teu aqsur aqbi navlar nya laer, nawmaf-euq myavnuiv myavshaev deuq gar teu, nawmaf noeqshaq-anr nae, bimanr lar mawf nya, bimanr lar mawf nya laer noeq-ir nae, armanni manrlar-euq nga, bimanr lar nya laer, lawr laf, Yeqsur Kiristu tov lof aertaq-anr, haeq heu nae tafler nar aqda guvdawq-anr nuinoeq tiq hmq dur-ar nya. Aqjeq nga laer ngeur nar, Yeqsur-euq armyanr arnavni-euq yaeqbawq-aer, Miqyaer armyanr yaeqbawq-aer janr nga lor maqjanr nga lor laer, aqdui sharnoeq haw. Nar-eu gawr-eu nmr, aqdui ghaq taqler mawf mirnae Miqyaer tanqshar ngeur ma. Aerkhawf ni-eu, lawr laf, caergawq yawawr mirnae caergawq gorlar-eu gharduq laer-aq, lawr, Yeqsur caergawq lavgor naeq, Yeqsur caergawq lavgor naeq laer, caergawq gorlar bar janr naeq laer, heulof-euq ngaq nav tiq laf laer heudawq taef ngaeq ngaeq-euq tiqghaq, lawr laf, daqma geuf-eu ghaq gawr laer ngaeq nar, heugawr ngaeqcaw deuq jir ni ngaeqcaw maqcaw-euq, caergawq bi gorlar naeqlaf, caergawq bi gorlar naeqlaf laer tov tanqcaw nga. Aernar tiqkhaeq, ngaq nav tiq laf laer ngaq mirnir laf laer byanlar shaw nar, haeq dzaq-awr sher dzaq-awr sher laer, nawmaf-euq caergawq maqgor dzaeqlar nya laf laer, nawmaf laftaef arcuiv maqmanr dzaeqlar nya laf laer-euq, tov narhaq narhaq, tov par narhaq nar-eu deuq jir nya dzaeq nga, arcuiv gorlar mya, arcuiv manr le nga laer-euq, tov lof-euq par ja caw nga. Arlawq lof heudeuq lof-aer, lawr laf, Miqyaer armyanr yawf ngaeq-aer aernuir gha laer yaeqbawq janr ler-aq, lawr, maqmawr haw-aq, lawr laf. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer jan tsawrhaq maqjeq luf, Yeqsur Kiristu jan tsawrhaq maqjeq laer tov ngaeq ngaeq-eu, tov lof-euq armyanr khawf ni-eu, caergawq gorlar aer deuq gar tiq-aq, aqdui ghaq aryamq arlawq baw-a. Miqyaer nae biftaq-euq aqdui ghaq 20 khof, lawr laf, 20 khof lafkhoer-aq, caergawq gorlar nya siq, lawr. Aerkhawf ni tov lof Miqyaer nae kur nae caergawq gorlar, caergawq gorlar laer tov laer-euq, bi gorlar laer aer deuq-aq, Miqyaer nae biftaq gar aqdui ghaq nuikhanr maqshir ni, lawr laf, Miqyaer navmaqtser aqdui ghaq nuikhanr huiqdzaeq ler gar maqdur nga lor laer, aqyawfmaf noeq nmr Miqyaer nuidzaq jav le laer noeq nga maqngeur-a taq, Miqyaer caevdaef ka, Miqyaer daqlaf ga, lawr. Heugar heujir ni aqjeq aermawf nga, ur ngar caergawq yawawr nya laer-euq aqcawq lmr gor keuv nya laer aer-eu nuinoeq jav-eu baqdanae heujeq ghae ma teu. Khoernae nan khoernae pov jir ni aqda guvdawq aer ma lawr, tov lof-euq aqdui ghaq yawkhav ma-aer noeqshaq nya-eu, yawkhav ma-euq nuikhanr baw nya-eu, nuima maqsar-eu gar tsawrhaq deuq aqjeq nga laer ngeur nar, nuijan maqjav tsawrhaq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq laer aertaq lawr laf, Jarlif lafkhoer. Aqda guvdawq jir ma lawr laf, aqda guvdawq jir khanqlanr nya le laer, noeqshaq nya le laer, teumirnae-euq, yawkhav ma nae-euq maqnoeqshaq nae maqlawr nmr, oerjeq khanqlanr nuima jav le aqda guvdawq jir ni maqjav laer mae. Teumirnae jir ni Miqyaer nuijan maqjav keuv, Miqyaer maqsiq nya keuv jir aqsiq laer yawqghaq yawqha jir ni aer ma. Haeqnymr jir ni Yeqsur Kiristu heugar aermawf ma. Jeq teumirnae Yeqsur Kiristu gar lawq lafkhoer tiqkawv lof-aer-euq jawr taq-euq, Yeqsur Kiristu shir peuq nar aqdui-aq ngar jeq janr maqshir peuq la. Aernae Yeqsur Kiristu shir nya lor maqshir nya. Nar Yeqsur Kiristu maqshir nya laer maqjan nga-eu ma. Teumirnae-euq aqjeq ghae taq, ircuf irluv luvlar nae jaqlaer baw, ircuf irluv luvlar nae ircuf lawq lafkhoer lar ur nar, aqyawfmaf gar nuisaef ir shawr-iq mya laer noeq nae-euq Yeqsur Kiristu kurnoeq-eu gaqghae nga. Khanqlanr nga-eu, noeqshaq nga-eu, heu aqjeq aermawf nga. Hae Yeqsur Kiristu myavnuiv mawrlar mawrlar-euq yufdzaq nae jawr-eu khawf ni maqteunav ni guv le ur-eu. Aqda guvdawq ha maqnmr, aqdui ha nmr taq siq lawr laf. Aqnyaf ni Miqyaer jawr mae nae jan nga laer aqdui ha aqlaeq laer aqda maqtiq maeq nya nga-eu lawr. Aqyawfmaf maqngeur Yeqsur Kiristu gar bif taq-anr nae jawr-eu yawmawr mawr jawrluf khawfni-eu, Yeqsur Kariqsuq shir nar shircaw myaq laer, Yeqsur Kariqsuq-aq maqbi shir nya laer nuinoeq teujeq maqjav mirnae, aqjeq janr nga Yeqsur Kariqsuq kurnoeq-eu lawr, Miqyaer teulof mawr mawr jawrluf khawfni-eu maqjan. Khoer durni aqdui ghaq jir ni lawr laq, haeqgawr Yeqsur ghawrmawr, Eukaristia Sacramentu heugar jav gar jir ni, Miqyaer jawr nga laer maeqnoeq deuq maqya. Aqdui ghaq uqduq tiq-anr nae ya urler mirnae, urler nae maqngeur lar nmr laer guiqlanq sharler mirnae-eu, aryamq aqdui ghaq ya mr ya shar-eu tiqkhaeq mrshur laer-euq le maqngeur nar lawr laq. Teumirnae Yeqsur ghawrmawr gar jav gar nae maqle tsawrhaq teugar teu-aq, Yeqsur ghawrmawr lawr laq aqdui maqghoe dar tsawrhaq le. Aqjox dur nga Yeqsur Kariqsuq gar yuf taq gar nae lawr laq, Yeqsur Kariqsuq-anr maqshir ni ngaq ha maqya shir-a laer, Yeqsur Kariqsuq ngaq-anr maqbi shir nya laer nuijan deujeq maqjav tsawrhaq durdur ler taq le. Lawr, kurkur noeq-aer ghoe nga laer durnoeq-a maqngeur. Lawr laq, kurkur noeq-aer ghoe laer maqngeur. Aqdui dirma iqluf laer nga nar, aqmyan khawfni-eu Yeqsur Kariqsuq-anr maqkur noeq ni, lawr laq, aqdui aqnymr pyeufluf deuq gar teu aqjox-euq ghaqler ba nga laer bi saq-ir ba nga laer aqdui ghaq lawr yanoeq-eu jeq-a. Aerkhawfni teulof maqngeur ni, Yeqsur Kariqsuq-anr maqgha jav gar kurnoeq-eu, Yeqsur Kariqsuq nae jeq bi janr-aq, bidaef garkawv aqdui-a yagaq ni. Heu-aq lawr, heujeq khanqlanr-eu nuinoeq shaq-eu lawr laq, aqdui ha lawr, Yeqsur Kariqsuq maqghoe dar nya, Miqyaer maqghoe dar nya tsawrhaq laer maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu nmr. Teumirnae-euq aqdui ha jir ni lawr laq, haeq heu siq-aq lawr, Yeqsur-euq ghawrmawr-euq bala arsiq, Yeqsur ghawrmawr, Yeqsur-euq shiqshaq-anr aqdui-aq yawzeu yataq-euq bala arsiq pyeuf-eu lof-aer, Eukaristia Sacramentu-anr aqdui-aq ircaev larcaev nae, Eukaristia Sacramentu jav-eu uqduq tiq-anr aqdui ir le lar le laer ngeur nar, maqir maqlar caev khawfni aqda aryamq jav le laer ngeur nar, lar nae lawr laq tiqnan tiqpov teq le-euq 5 navti 10 navti laf laer ciqcur tsavni nuirlar nae khawf muiq, heughawr jawrlar nae guiqlanq sharnya paq-aer laejae. Aernae aqjeq pyeuflar khawfni yawqjawr navluf aqdui-aq Yeqsur ghawrmawr-anr ghoegar nya paq-aer laejae lawr nar, aqnymr arjeq lawr laq, pur le nar nmr taq-awq. Aerkhawfni mirnan aqda guvdawr yawshuif shif-aer yawr ghae nya. Aqjox-aer nga laer ngar nar lawr, aqjox-aer jeq nga laer ngar nar lawr, heujeq mirtsaq-euq arpoeq-anr lawr laq, mirtsaq-euq arpoeq-anr lawr yawr taqhuiq nya nga laer aqda guvdawr-anr yawr nuikhanr shir nya. Maqngeur le laer ngar nar lawr, tiqdaq nar saqlaq deuq-anr keuvni yawqha zaqdeuq aqcawq mirkhanq-anr ir-eu tov-aer, saqlaq deuq-anr keuvni yawqha zaq jawrshar maqdov tov-aer maqsiq-aer tov-aer jir ni mirtsaq shar laer jir ni maqsiq nya. Aqda guvdawr aer doer maqngeur le gaq lawr laq, ngeur le laq ngeur le laq nar yawqha yawqha sharnoeq lawr, mirtsaq shar laer tov maqshar noeq nya. Pur le nar nmr-euq tiqpav nar heujeq nga jer heujeq nga le jer laer gaqlar nae nmr tiqjeq nga. Haeqgar nymq-mr aqgeu jeq khoer nae ba smq-anr jawr-eu zaq tiq ghaq, aqbur yaqguq tiq ghaq, nymq-mr nmr zaqguq guq lar nga lawr laq, mrmyawf mr dzaq-ir laer nae aqdui-aq 20 nmr dzaeq-ir shawq nga lawr, lawr 20 dzaeq-ir-euq nar le gar teu jeq janr nga. Aqmyan khawfni lufshawr baeq jawr aqyawf aqcawq meuq-ir dov-awr nae mrmyawf mr dzaq-ir le laer-euq heujeq janr naq nga. Aernar noeqmir bi tsaq paq-aer laer nae mirtsaq shar lar nga. Aqyawf-aq pur ler nae shar maqngeur. Haeqgar nar aqyawf-aq lar nga laer aqda guvdawr maqtmq puq mirnae bitaq yaf nga. Arlawq laq, aqda tiqpawf navnmr-euq haeqgar lar mirnae bi shar naeq le laer maqsiq-aer tov lof shar nga. Heugar nymq-mr zaq teughaq caer myanr nmr paq-aer dov ma. Lawr laq, aqda guvdawr jir maqsiq nya siqnya aer-awr ni-eu aqyawf ha lawr, sawr mirtsaq bitaq yaf. Aernar heugar heu heulof-euq guiqlanq shar caw naeqlaf laer nae tov bitaq lar-eu deuq gar teu lawr, heulof ghae yaqguq lawr laq, lof yaqguq lawr laq. Aqma aqda siqnya-anr aqma aqda nae tov shar naeq laer maqngeur nar, zaqguq shar lar laer aqda guvdaq yawkhav maqpuq haw siq de. Aer doer maqngeur de. Lawr, maqngeur nar jir ni taqcoeq le, ngeur nar jir ni bi coeq le gharduq aer maqngeur. Lawr laq bi shar sawr gharduq aer le. Smq jawr maeq jer laer khoer nae aqda guvdawq maqnae cawjawr jawr ma laer aer-aer-euq dov-ir jir nga. Lawr laq nymq-mr yawqha yawjeq laer yawqha yaqnymr danq yawqha baw yawqha mrmyawf yawqha baw baw jawr-eu nga. Aerkhawf ni tov lof ghae siqnya yawkhav maqjawr nga. Ghawqshar shar yawr ghae nya deuq gar teu jir ni lawr laq. Lawr ghawqshar shar yawr ghae nya. Aerkhawf ni mirnan nmr lawr zaq-eu ghaq tov lof-euq awr laer-euq tov lof siqnya nga or-ir laer lawr, maqsiq nya tiq yar ghaq jawr nae tiq nya tiq ghaq jawr ghaq teu jir ni aqmyan awq ni-euq ghaq baq baq jawr nae jawr tov lof yapuq yamawr-euq deuq gar teu-aq ghaq urlar-eu jeq pyeuf-eu nga. Lawr laq ghaq urlar-eu jeq pyeuf-eu nga. Lawr, aqjeq jawr mirnae nga, mirtsaq-anr aqdui ghaq lawr arpoeq arlawq maqtaq nya nga laer yawr noeq nya aqda guvdawr-aq lawr laq. Mirtsaq arpoeq arlawq maqtaq nya nga laer. Teumirnae-euq mirtsaq damq nae jir ni lawr, tov lof-eu heujeq mirtsaq bi shar laer aermawf jir ni maqngeur. Aerkhawf ni-euq uqduq tanqnaq shar nae nae mirtsaq-anr taqpoeq nga lor maqtaqpoeq nga lor laer mawrlar-eu gar heu maqtaqpoeq nar-aq jeq yawqha mirtsaq damq nar jawr-awq ni ghawqshar shar ghae lar nya. Maqaer dov nae maqngeur lawnmr lawr laq. Maqaer dov nae maqngeur lawnmr. Mirtsaq teunav ni garkawv heu Dawqjar jar lawr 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 dzaq-eu deuq gar teu, heulof ghae aqjeq-aer mawf nga. Aqmyan khawf ni aqdui ha lawr, nymq-mr taef yamawr jir nga yawqjawr lawr tiqpov lafkhoer jawr-eu taef. Heulof mawr jir nae mar maqngaeq ni nymq-mr dui tiq-anr nar nae taef-aer naqliq tiq laf arghaq ni jawr nae khoer nae, hawr laer ngaeq-eu gaq ghae-eu deuq gar teu jir ni tiqpawf-ir nuima maqlar nya, nuima maqlar-eu lawr la. Lawr, aerkhawf ni-eu laer-euq jeq maqghae mirnae-euq maqngeur lawr nmr lawr, nuima maqlar nya daqguq dawq-a lawr la. Nar mirnae, aqjeq nga, Yeqsur Kariqsuq gar bijawr taq nae, aqdui ha maqdzan coer-eu, laf maqdaq coer-eu, Yeqsur Kariqsuq keuvni shir peuq nar ngaq shir peuq ni laer nuima tiqjeq maqpi coer-eu deuq gar teu-aq, aqmyan khawf ni-eu lawr aqdui ha nuijan arnavni teq nga laer. Aernae tov nuijan teq mirnae aqda khanqlanr-eu noeqshaq-eu lawr la aqdui ha lawr pyeuf-eu teumirnae pyeuf le. Teumirnae aqdui ha lawr Yeqsur Kariqsuq-euq kuirlaf deuq lof-aer maqbi pyeuf gharduq, aqdui ha jir ni nuijan yif-eu tsawrhaq, nuijan nya tsawrhaq, aernae Miqyaer-anr ghoedanr-eu tsawrhaq pyeuf nya paq-aer laejae ka-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq-awq navnya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, nyawqdzaq shirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaq laer guir shaqzanq yawqjeq-awq navluf nae bidzaq-ir naeq yawq. Aqmeq.